Comment tu as su, mon amour? Oh, ma chérie, je manque souvent des mots pour te remercier. Merci, mon chéri. Merci beaucoup. Bonne nuit. Je t'aime beaucoup. Ciao. Merci. Il était une fois une femme qui vivait en harmonie avec son mari. Un jour, elle a... Je ne savais pas que la vie est aussi belle. Ah oui. Quand on n'a pas eu la chance de vivre le vrai bonheur, c'est pas facile. La veuve femme aujourd'hui, la nommée Mamie Choco, mes amis, elle est dérangée, elle est surpassée. Dis-moi un peu, qui es-tu? Puisque sa belle famille ne lui donne pas le lait. Je croyais que tu n'allais jamais me poser cette question. Je suis ton amoureux, celui qui est prêt à tout pour te donner le sourire que tu mérites. Merci beaucoup, je suis flattée. Mais je voulais juste te demander, qu'est-ce que tu fais dans la vie? Attends, viens. Viens un peu, on va marcher. Elle est belle la vue. C'est là que j'aime venir quand je veux. J'ai beaucoup de choses que tu aimes beaucoup. Et tu les connais toutes. Tu m'attends que tu es. Jamais dit le consentement. J'ai toujours rêvé que ce jour arrive pour que je puisse enfin te faire.
Je suis fils unique à mes parents. Après mes études en Europe, j'ai voulu m'y installer et travailler, surtout que j'avais de très belles propositions. Mais entre-temps, mon papa est tombé gravement malade. Il m'a demandé de revenir gérer ses biens le temps qu'il se remette sur pied. Malheureusement, un mois après que je sois revenu, il n'a pas survécu. Je me suis trouvé pris au piège par les affaires de mon père. Mais tu m'avais jamais dit cela. Quoi? Que je suis milliardaire après le décès de mon père? Non. J'ai voulu que tu me connaisses, moi, et non ce que je traîne comme argent. Mais non! Ça devrait peut-être me changer d'idée. Like you lost another one.